Tako je, bravo. Ajme, Metalike. Prijatelj Šašova, Bye Bye Travel, aviokarte za ceo svet u jednom pravcu. Bye Bye Travel, jer povratka nema. Sweet Valentine, your city line, the line that's drawn between the good and bad. See the blind man shooting at the world, bullets flying, taking toll. If you've been bad, oh Lord, I bet you have, and you're not being hit by the flying lead. You better close your eyes, bow your head, wait for the ricochet. Pa plače li on to? O, krv ti jebe metaličarsku! Bizim Şakovi. Valentine, you'll see the line that's drawn between good and bad. See the blind man shooting at the world, bullets fly
crying, taking time. If you've been bad, oh Lord, I bet you have. And you've not been hit by the flying lead, you better close your eyes. Bow your head, wait for the ricochet. Ovo sam svirao u domu omladine 77. godine. Kad sam čuo šta si izabrao, pomislio sam ili će biti katastrofa, ili će biti dobro. I bravo, naježio sam se. Znači, Jaroslave, i ti si ovako odrao mačku samo 77. Ma ne znaš ti ovo je Deep Purple, klasik. Ko, ja? Ja ne znam. Znam ja da je ovo Feller, ali to je dranje obično, ja da ti kažem. Ja sam se naježila. I ti? Aha, isto kao pred neki dan. Kaže mi profesorka u školi za starlete, ali Luna mačka, isto si kao ja kad sam bila mlada, ja sam naježila. Pa mi toplo oko srca. Ja pogledam, jebote da mi se leko nije stopio. Vidim Nijerku vrh, ja. Odem da uplatim špecu i da pregleda na YouTube-ove. Mislim, ono, napise, posto se pareo, je. Čekaj bre, Cico. Bravo, momak, bravo. Ta dinamika, pa taj falseto, pa taj flah, pa pun glas, bravo i za pesmu. Moj si favorit. Hvala. Pa sinje, nije ni čudo što ste vi profesori ludi. Slušajte te metalike i te američke sataniste su na struju. Rocky kažeš? Da. Odakle si? Iz Sarajeva. Aha, jel pevaš i sa Dalinke narodnoj, da? Ne, samo rock i metal. Pa jebi ga. A sviđa mi se tvoja kosa. Ko ti radi frizuru? Jer i uzmeš petardu, pa onda... Pa čekaj bre seke. Sam sam. Johnny! Molim? Sam. Dok te ljubi drugi neko, ti si sad za mene samo san, znam da... Ništa gospodo, hajde da glasamo. Od mene imaš veliko da. Jog bre, za ovog, ne. Glasate ne, Seki? Ne. Mislim da. Da? Ma ne jebote sunce, ne. Da ode kući to. Dobro, razumeli? Luna Like odlučuje. Luc, znaš, to mi je ono faktički baš do jaja. Mislim, i sviđa mi se tvoje boje glase. Ajde ti dam šansu. Da. Sa 2 da i 1 ne, Rocky prolazi dalje.